Alors, on continue le micro libre parce qu'il reste encore pas mal de monde et il commence à être tard. Donc, je vous demande tous d'accueillir Mylène Lavoie. Peux-tu sortir? Ouais! T'es sûr, Mathieu? T'es sûr qu'il n'y a pas de danger? Non! OK. Je vous dis. La bête s'est endormie sur un lit d'automne. Elle se réveille et ne sait pourquoi. Elle est étendue là, le sang sur sa bouche, cheveux vermeils. Tremble, tremble, aux villageois apeurés. Tremblez, tremblez, et en dedans, restez. Hey Christian, t'as-tu verrouillé la porte? Yep. T'es sûr? Ouais. Tant mieux. Parce que je vous dis, je voudrais pas faire pogner par ma bête. Ah non, pas cette bête-là. Vous allez comprendre. La bête, une autre. Partie 1. Fièvre, désir qui gronde. Tes yeux qui sont enfiévrés. Je sens la pelle qui monte. Enlacé, tendrement, une pression se fait sentir. Enlacé, amoureusement, l'air se fait sentir. Une chaleur insupportable s'élève de nos corps en évolution. Une envie indélébile et délectable de se rapprocher. Montre au canon. Tes yeux ne sont plus purs. Et les miens ne sont que luxure. Je suis enfin prête à m'abandonner. Et d'un coup, je sens me rétracter. Dans la vie, rien n'est gratuit. Cette pensée voile mon regard de tristesse et durcit avec duplicité mon cœur décrépit. À l'intérieur, je l'essaie. Je suis une traîtresse, dévorée, anéantie, consumée par la passion, la détruire avant que ne me supprime la bête. En moi, tu ferais l'amour comme un gueuleton, te croquer avant d'être pulvérisé dans l'abîme. J'oublie ce que je suis un court instant et me surprends à trouver le monde meilleur. J'oublie qui je suis un court instant et me surprends à vouloir être meilleur dans ce monde incertain, hypocrite et faux. Qui sera donc mon samaritain qui cachera sa faute? Car en vérité, je le sais, je le sens, l'amour est un faquin qui me ment à l'appel du loup, de la bête, se jetant sur ton cou. Tu hurles comme un fou. Je me réveille, je joue ma joue contre ta joue. Une main invisible m'arrache le cœur et d'un geste sadique, elle me le broie. Je ferai tout pour combattre ce monstre sans cœur. Si au moins ce monstre, ce n'était pas moi. C'était la première partie. On enchaîne pour la deuxième. Ça s'appelle tout simplement la bête 2. L'air devient si chaud. Ton corps qui se dénude. Une sueur perle à ma peau. Tes yeux suaves sont un délicieux délice. Je te chevauche dans la nuit, sous la débauche, et je hurle à la lune incandescente.
vers les enfers. J'effectue ma descente. La bête en moi se réveille, tandis que mes sens se sont en éveil. Une folie brille dans mes yeux déments, dans mes yeux à l'éclat rougeoyant. Je sens la paix du loup et je dois résister à cette envie et à ce désir. Il me dit de te broyer dans un pur délire, alors que sauvagement je t'embrasse le cou. La lune bien ronde se lève, lorsque toujours fermement tu me tiens pour que de sur toi je ne m'enlève et cours loin de mon destin. Mes yeux se meurent, terrorisés, je te chuchote. La bête est là, approche la fatale et fatidique heure où funestement ma vraie nature se révélera. Je te mangerai le cœur avant que tu t'enfuis avec le mien. En même temps que toi, j'écrirai ma douleur, alors que délectablement je savourerai mon bien. Mais je reste là, sans parler, ni bouger, alors que le combat continue contre moi-même. De toi ou de moi, ce n'est pas moi qui tomberai. Je t'arracherai le cœur, bien avant tes premiers « je t'aime ». Finalement, ce fut toi. Oh, mon savoureux amour, le loup. Et moi qui te faisais confiance, j'ai été la pauvre brebis en tes dents aiguisées, immobilisant sous la pluie. Tu as extirpé et pulvérisé mon cœur dans la boue. Depuis, je traîne cette blessure et je ne me régénère plus aussi vite qu'avant ta morsure. Tu as gagné, j'ai perdu. Toujours le même combat recommence. Je suis maudite et à la damnation. Je suis vouée. Jamais plus je ne veux aimer. Si le loup n'est pas celui que je pense, c'est la malédiction. C'est ma malédiction. J'ai bien essayé de t'en protéger. Le loup a toujours la colite de la passion. Mais c'est bien ta griffe d'acier qui m'a décimé. Merci. C'était Mylène Lavoie.